تعسر، أتمم بالخير والسعادة. Аллагь енгил этсин. Бу Уммул Барагьин. Уммул Барагьин бу бизде бираз аз эсгерилинеген китап бу. Бу араплар кёп охуй муну. Биринчи матнугъа санала бу, бу ашъари акъидада. Ашъарилени акъидасындан биринчи матну охулагъан шу. Бугъар матну Санусия деп айтса да, шу мурат. Уммул Барагьин деп айтыла, олай деп айтыла. Бу муаллифи муну Мугьаммад ибн Юсуф ас-Сануси. Абу Абдиллагь ас-Сануси деп айтыла. Бу тувгъан йылы муну 830, оьлген йылы 895. Бу такърибан айтылынагъан зат, дагъы булай лап мекенли тюгюл. Бу талмасан дей арапча, орусча нечик айта экен? Тиламсан дей экен деп эсиме геле. Бир оьзю тувгъан шагьары бу зат янында, Алжир о янында. Сиз шулай айтылынгъан, оьзюню заманында айтылынгъан алим болгъан. Лап гючлю яны бу алимни шу акъида янындан. Кёп китаплары бар. Бу янгыз бу бир рисала дагъы, бу гьали биз охума сюеген. Булай оьзюню, булай шу акъидагъа байлавлу кёп китаплары бар. Китаплары ёкълар дагъы дарсгъа буса да, муна тюкенде бар шу китап. Тюкенден алыгъыз шу китапны, Уммул Барагьин. Гьали, иншаллагь, китапны башлайыкъ. Бир башлагъынча бир къысгъа бир баян этмесе ярамайгъан затны баян этейик. Гьали бугъар илмул калам деп де айтылына. Гьали къысгъача айтсакъ, илмул каламны маънасы недир? Бу акъида, биз инанма тарыкъ, дин янындан инанма тарыкъ затны гьакъыл янындан токъташдырмакъ. Илмул калам шо, إثبات العقائد الدينية بالأدلة العقلية. Гьакъыл янындан. Шуну уьйренмеге гьукмусу недир? Важип. Гьали эсигизде бар буса, Иззуддин ибну Абдуссалам бидъаны бешге бёлгенде, ал-бидъа ал-важиба бар эди. Шогъар мисал эсигизде бармы? Грамматика. Важибагъа грамматикада бар эди, нагьву. Нагьву бар дагъы. Булай адашгъанлар бар буса, шолагъа рад этмеге, шо да шо затгъа гире. Гьали адашгъанлагъа сен жавап бермек учун, олагъа сен Къуран булан, гьадис булан жавап берип болмайсан. Мисал учун, гьали Аллагьу Таалагъа инанмайгъан адам гелип сагъа, Аллагьу Таала барлыкъгъа не далил бар десенг, сен огъар айтмажакъсан чы. Къуранда Аллагьу Таала айта, «Къул гьуваллагьу агьад, Аллагьу самад» деп айтмажакъсан. Я, о аслудан мен Аллагьгъа инанмайман дей сагъа. О саялыгъа огъар сен бу накълу янындан, Къуран янындан, гьадис янындан зат англашдырып болмайсан. Огъар оьзю де сен де инанагъан зат тарыкъ. Оьзю де сен де инанагъан зат гьакъыл. Гьакъыл янындан. Гьакъыл янындан токъташдырма башлайсан сен динде биз инанма тарыкъ затланы. Къысгъача айтгъанда, шо илмул калам деп айтыла шогъар. Сонг дагъы да бир агьамиятлы зат шогъар байлавлу. Гьали мисал учун, шу зат гьажатлы тюгюл адамгъа совсем тарыкъ тюгюл. Гьали мисал учун айтайыкъ, бир уллу адамлар бола. Бир де шулай затлардан гьайы ёкъ, арив таза кюйде Аллагьу Таалагъа да инанагъан, динге инанагъан. Олтуруп сен огъар бу гьакъда сёйлеме башласанг, билемисен, булай болмагъа бола, гьакъыл янындан муна булай далил бар деп, олай затлар сёйлесенг, огъар сен зат этесен, зарал этесен. О саялгъа имам Гъазали айта, рагьимагьуллагь, шу илмул каламны уьйренме, шогъар къарамагъа тарыкъ, гьажатлы бола эки тюрлю адам. Бириси талибул илми, охувчу. Биз олагъа зат этмеймисек де ярай, талиплеге де саналмаймысакъ да. Нечик де булай бир гёрюнюш. Шо гьали илму охуйгъан адам шону билмеге тарыкъ, шо да уьйрене, шо бир. Экинчи уьйренеген адам ким айтар? Факъат шо талип болуп къала. Экинчи, шеклик гелген адам, бир-бир затлагъа жавап табып болмайгъан адам, шо адамгъа да ярай шуну зат этмеге. Гьали шеги ёкъ, бир де шу ягъындан къыйыны ёкъ адамгъа барып сен гьакъыл янындан булай, олай деп, олай затлар сёйлемеге тарыкъ тюгюл. Гьали сагъа гелген бир бусурман адам, бир, я, бары да дюньяны, адамны Аллагьу Таала яратгъан, дюньяны Аллагьу Таала яратгъан. Я, бир юрегиме зат этип тура, Аллагьу Тааланы ким яратгъан, Аллагь къайдан гелген деп, мисал учун айтаман. Гьали шо затдан инжине. Гьали шогъар гьакъыл яндан арив англашдырагъан, токъташдырагъан жавап бар. Шогъар илмул калам деп айтсакъ да ярай. Шо адамгъа шону къыйынын тайдырмакъ учун сен шогъар зат этесен. Шулай, шулай деп, мисал учун. Гьа? Охугъанда да англаса болмай. Гьакъыл булан зат этеген адам англай. Гьакъылгъа инана буса. Гьали гьакъылгъа да инанмай буса, о авлиялыкъ болуп къала. Гьали мисал учун сен огъар айтсанг, мисал айтаман дагъы. Гьали Аллагьу Таала барлыкъгъа не далил бар десенг, сен огъар айтсанг, дюнья бар деп. Неге тюгюл, бир не зат ярат, сен гёрюнеген зат, не зат болуп къалса да, шону болдуртгъан адам болма тарыкъ десенг, о сагъа айтса, мисал учун, тюгюл, башгъа, о шарт тюгюл десе, муна шу заман шо затдан чыгъа. Гьакъылны къанунундан чыгъа. Авлиялыкъгъа чыгъа. Ону булан уже сёйлемекден пайда ёкъ. Англашыла чы? Гьали шу затланы да англадыкъ. Гьали, иншаллагь, бираз охуюкъ, нечик де. Охуюкъму? بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллагьны гьадислерин билесиз дагъы. كل أمر ذو بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أقطع яда أبتر деп геле. Шогъар гёре мусаннифлер бары да бисмиллагь булан башлай. Гьар бир иш оьзюню агьамиятлыгъы бар. Шону сен зат булан зат этмесенг, бисмиллагь булан башламасанг, шо кемчи болажакъ деп. Шо. Сонг айта, الحمد لله, Аллагьгъа гьар макътав болсун. والصلاة والسلام على رسول الله. Салат, салам болсун Пайхаммарыбызгъа, صلى الله عليه وسلم. اعلم, сен бил дей, أن الحكم العقلي ينحصر في ثلاثة أقسام. Сен бил, гьакъылны гьукмусу, гьакъыл этеген гьукму, ينحصر, оьзю дазулана, في ثلاثة أقسام, уьч бёлюк. Ай, уьч бёлюкден чыкъмай. Гьали биз англамагъа тарыкъбыз шунда биринчилей гьукмуну англайыкъ, гьукму недир? الحكم, гьали алимлер зат этген кюйде, булай, гьа? Китапда ёкъ. Башгъа меникинде де ёкъ. Олай буса мен затгъа язайым о, къысгъа-къысгъа. Доскагъа язайым о. Эне затны гьали англамакъ учун, иншаллагь. Гьали биз нени билме айланабыз? Гьукму. Гьукму недир? Дюр. Гьукмул акъли недир? Гьакъылны гьукмусу. Биринчилей, гьукму оьзю недир? إثبات أمر لأمر, сонг أو نفيه عنه. Гьукму, общий, гьали бир зат гьукму этдим десек, мисал учун айтаман, бир затны бир затгъа токъташдырмакъ, яда буса шону нафью этмек, отрицать этмек. Отрицать этмек. Яда дюр деймен, шу зат шулай деймен, яда тюгюл деймен. Мисал учун айтаман, мисал, нечик мисал гелтирейик. Гьали шу ручка пластикден деймен. Гьали мен гьукму этдим. Шу пластикден экенни токъташдырдым. Гьали إثبات أمر لأمر. Бир затны бир затгъа токъташдырасан. Яда буса, мисал учун, мен айтаман, шу ташдан тюгюл деймен. Мунда буса не этдим мен? Отрицать. Нафью этдим. Да. Шу эки де затгъа, гьали дюр деп, башда дюр деп айтгъаным, гьали тюгюл деп айтгъаным, экисине де шугъар гьукму дей. Шу гьали гьукмуну зат экенин англадыкъ биз. Гьали бу гьукму, этилеген гьукму, гьали бизге тарыгъы ал-акъли. Гьакъыл янындан бола. Гьали ал-гьукмуну биз зат этдик. Тарифин яздыкъ. Дюр чю, إثبات أمر لأمر أو نفيه عنه. Сонг къарагъыз. Гьукму уьч тюрлю бола. Акъли, ади, сонг шаръи. Вазъи. Вазъи деген эгер англашылгъан бола. Гьали бизге тарыкъ, гьали бу сагьат биз билме сюегенибиз муна ана шусу. Гьали гьукмуну зат экенин англашдырдыкъ. Бир затны бир затгъа токъташдырмакъ яда нафью этмек, гери урмакъ. Гьукмуну англашдырдыкъ. Сонг шолай сен бир затны бир затгъа токъташдырагъанынг, гери урагъанынг яда гьакъыл янындан бола, яда адат янындан бола, яда вазъи, салынгъан бола. Гьали буса, булай бир затланы англамакъ учун гьарисине бир мисал гелтирейик. мисал учун, акълиге ким мисал айта магъа? Ата уландан уллу. الابن أكبر. الأب أصغر. Башлайынча да эсде. الأب أكبر من الابن. Гьали айтдыкъ биз, ата уллу уландан. Гьали шу, мен гьали гьукму этдим, ата уландан уллу деп. Гьали шу гьукму гьакъыл яндан этилинген. Гьакъыл яндан этилингенден мурат не мурат? Гьали шонда затны охугъуз гьали, اعلم أن الحكم العقلي ينحصر في ثلاثة أقسام: وجوب، استحالة وجواز. Битдими шону булан? فالواجب ما لا يتصور في العقل عدمه. Гьали о башгъа. Гьали шу гьакъыл яндан шулай тюгюл эсе болуп болмай. Гьали болуп болагъан зат тюгюл. Гьали ата уландан уллу болмай болуп болагъан зат тюгюл. Гьали гьакъыл яндан зат этип болмай шону. Шо да гьали бир яда эки, бирден кёп. Мисал учун айтаман. Гьали гьукму этдик биз. Гьаким акълу. Гьа? Гьа, шу гьакъыл яндан. Гьали шуну гьакъыл яндан дюрмю, тюгюлмю, шуну билмек учун, гьали шуну наоборотун гьакъыл булан представить этип болмай. Болмай, мустагьил. Болуп бола. Гьали мисал учун биз айтсакъ, ата бар, оьзю затдан, уландан гиччи, о ата тюгюл. Гьали биз ата деп токъташдырдыкъ буса шуну, шу уландан уллу болмагъа тарыкъ. Амма шу уландан гиччи деп къойсакъ, шу ата болуп болмай. Шу гьакъыл яндан шулай. Акълы. Англадыгъыз чы? Гьали адийге мисал гелтирейик, гьали айтайыкъ. النار محرقة. النار محرقة. النار, от, محرقة, бишире. Гьали шу, мен айтаман, от бишире деймен. Гьали гьукму этдик биз. Отгъа гьукму этдик, шу бишире деп. Гьали шу гьукмубуз бизин гьакъыл яндан тюгюл. Неге тюгюл, гьакъыл булан биз представить этип болабыз. Отну ягъып, адамгъа, мисал учун, от тие, амма от шону зат этмей. Биширмей къоймагъа бола. Бу не янындан гьукму этилинген олай буса? Бу этилинген адат янындан. Адат, биз даим гёрюп турабыз. Адатда гьар заман отну якъсакъ, адам къолун салса, бишире, бир бола, эки бола, 100, 150, миллион керен болуп, шу адат янындан гьукму этгенбиз шо затны биширегенин. Вазъиден мурат, гьали оьзю вазъи деген оьзю сёз вазаъа сёзден, салынгъан. Гьали бир адамлар, яда адам болмай башгъа фаил мухтар дейик. Бир этген, оьзю ихтияры бар адамлар болсун, яда бир адам болсун, яда Аллагьу Таала болма бола, оьзю бир гьукму салса, шулай болгъанда шулай болмагъа тарыкъ деп. Гьарам, гьалал. Гьарам, гьалал болсун. Гьали бугъар мисал айтайыкъ, адамлар, Аллагьу Таала салгъан зат булан зат этейик, мисал учун, الصلاة. Гьали мен айтаман, намаз борч деймен. Гьукму этдим, намаз къылмагъа борч. Гьали о гьакъыл яндан борчму? Гьакъыл яндан борч тюгюл. Гьали по-другому представить этип болмай тюгюл чю. Гьакъыл яндан тюгюл. Адат яндан тюгюл. Башгъа ону борчлугъу, ону даим эте туруп гёрюп, олай билмегенбиз ону борчлусун. Намаз борч экенин нечик билдик биз? Вазъи. Аллагьу Таала шону борч этген бизге. Бу, мисал учун, Аллагьу Тааладан геле, яда булай, гьали айтайыкъ, мисал учун, мен язмасам да ярай, булай сиз айтып къоюгъуз. Мисал учун, светофор къызыл тюсню гёрсетегенде гьайдама ярамай деймен. Гьали гьукму этдим. Гьали къызыл тюсню де гьайдама ярамайгъанлыкъны да не заты бар арасында? Булай, неге ярамай деп зат этдим? Гьакъыл яндан ярамаймы, яда адат шолаймы? Алда янындан. Адамлар разилешип шону зат этген. Шулай буна, шулай болайыкъ деп адамлар салгъан зат. Аллагьу Таала салгъан зат, яда адамлар шулай бир закон этип салгъан зат. Шогъар айта الحكم الوضعي. Вазъи деп айта шу салынгъан деген зат шу. Гьали олай болгъан сонг, гьукмуну да англадыкъ биз. Гьукму муна гьана уьчге бёлюне: акъли, ади, вазъи. Буланы маъналарын да англадыкъ. Гьали бузсам да ярай шуну. Гьасили, буланы уьчюсю де уьчге бёлюне. Шуну да англашдырып, шуну булан къоярбыз, Аллагь буюрса. Гьали шу затны да этдигиз. الواجب, сонг Мумкин. И мустагьил. Мумкин, жаиз экиси де бир олар. Сонг бу якъгъа салайыкъ акълий, сонг ади, сонг вазъи. Шаръи десек, зат чыгъып къалар. Светофор чыгъар. Амма вазъи десек, о да шариатда да гьарам чы, светофор. Не, зат адакъ, вазъи адакъ, шаръиден эсе вазъи адакъ. Вазъиге шаръи де гире, булай адамлар ойлашагъан бар зат, шо зат гире. Гьали нечик этдик биз? Гьали гьарисине биз мисал зат этсек, иншаллагь, бугюн шуну булан къоябыз. Шуну англасакъ биз бугюн. Гьали бир-бирлерде бола важиб, муна важиб. Акълий, гьакъыл янындан. Шугъар ким айтар мисал? Мисал, الواحد أصغر من خمسة. Мисал учун. Бир бешден аз дейбиз. Бир, число бир, бешден аз. Гьали шу гьукму этдик биз. Муна гьана шу гьукму ал-важиб. Неге важиб деген неде? Шолай болмагъа борч, дагъы кюйде болуп болмай дегенде. Важиб деген зат шо. Бир, бу мисал. Бугъар гире гьали вужудуллагь да. Муну сонг арив англажакъбыз, Аллагь буюрса. Гьали зат этмей къояйыкъ. Аллагь барлыкъ. Аллагьу Таала болмакъ ал-важибу акълан. Гьакъыл янындан борч. То есть Аллагьу Таала болмай бола деген затны гьакъыл булан бажарылагъан зат тюгюл. Энди гьали бираз англашдырмакъ къыйын болажакъ. Иншаллагь, бара-бара туруп англажакъбыз. Бу мисал арив англашыла. Мисал учун шу. الواحد أصغر من خمسة. Гьали шу гьакъыл янындан бу важиб затгъа мисал гелтирдик. Гьали буса гьакъыл янындан болма да бола, болмай къалма да болагъан затгъа мисал тарыкъ. Мумкинге. Ким айта мисал? Нечик? Уланы яда къызы. Нечик язайыкъ ону? Булай зат, адам бар. Токътама да бола, олтурма да бола. Олтурма да бола. О эки вариант бар. Яда булай мени булан мисал гелтирейим. Гьали шунда мен сизге дарсны англашдырмакъ, гьали барман, шунда англашдыраман. Шу болма бола, шу болмай къалма да бола. Гьали мисал учун аврув, бир зат болуп, дарсгъа гелмеди деп, дарс болмай къалма да бола. Гьаракат къыйыша шу. الجسم يتحرك. Тело тербене. Тербенме де бола, сюе буса, токътатсакъ, тербенмей къалма да бола. Шу мисал къыйыша. Бу мумкин, гьакъыл янындан болма болагъан зат, болмай къалма да болагъан зат. Гьали буса гьакъыл янындан болма болмайгъан затгъа булай мисал гелтирейик. حركة الجسم وسكونه. Гьали тело, муна, гьали шуну алайыкъ, ручканы. Шу, في آن واحد. في آن واحد. Одновременно. Тербенме де тербене, токътама да токътагъан бир вакъти. Муна шу мустагьил акълан. Гьакъыл янындан болуп болагъан зат тюгюл шу. Мен булай энни затгъа гийдирсе, о англашыла булай. Гьали шолай гьукму этмек, тербенме де тербенсин, токътама да токътасын деп, энни бир англашдырмакъ учун просто зат язгъанман. Гьали гьакъыл булан ойлашып къарагъыз, боламы сиз зат этип? Шу, мисал учун, тербенме де тербене, токътама да токътагъан бир вакъти. Бу болуп болагъан зат тюгюл. Шу мустагьил зат янындан. Гьакъыл янындан шу мустагьил. Гьали бу затлар англашылды бизге. Гьали гелейик ади. Уьчге бёлген эдик чи биз. Гьали буса ал-важибу ади янындан. Ким мисал айта? Язайыкъ. شروق الشمس من المشرق. شروق الشمس من المشرق. Гюн чыкъмакъ гюнчыгъышдан. Муна гьана шу важип болма тарыкъ борч, амма важип не ягъындан? Адат янындан. Неге тюгюл адатда даим, то есть гьакъыл янындан борч тюгюл о. Неге тюгюл представить этип болабыз, бир гюн 10-дан чыкъмай, магърибден чыгъып къалмагъа бола. Англашыла чы? Шу затдан. Гьали буса мисал тарыкъ бизге мумкинге. Адатда. Ким берер мисал? Янгур ява яда явмай. Гьа? Янгур ява яда явмай. Ярай, бешени чагъында. السماء تمطر. Янгур яда ява, шу болма болагъан зат. Адатда бир-бирлерде зат эте, бир-бирлерде явмайдыр чу. Шу адиге, мумкинге. Гьали буса гьукму ади, адатдагъы гьукму мустагьил болуп болмайгъан затгъа ким мисал гелтире? Гюн чыкъмай къалмакъ. Бу болуп болмай, тюгюлмю? Гюн батышдан. Нечик язайыкъ бугъар, Салават? Гюн чыкъмай къалмакъ, Гъиша? Гьали онда гьаракат сукун пример гелтире мунда. Мустагьилге, шуну ади мунда айта, къара, бу нечик айта. Биз буну действительно китап булан рагьат эдик бизге. والمستحيل لا يتصور بالعقل وجوده ممن تتحرى جميع الحركة والسكون. عدم شروق الشمس. Бу мустагьил адатда. Гьали гелейик уьчюнчюсю вазъи, бу вазъи янындан. Важип. Мисал учун, وجوب الصلاة. وجوب الصلاة. Намазны борчлугъу. Бу важибун, борч, амма не ягъындан борч? Вазъи. Аллагьу Таала бизге борч этди, шариат янындан. Мумкинге не мисал гелтирейик? Вазъи. Ким бола мисал гелтире мумкинге? Мисал учун, أكل التفاح. Алманы ашамакъ. Сюемсен ашап боласан, сюемсен ашамай боласан. Къайсы да ярай. Вазъи янындан. Сонг буса мустагьил. Нечик? Вазъи. Мустагьил, гьарам. Затгъа гёре болажакъ, вазъгъа гёре болажакъ. Мисал учун, гьали إباحة الزنا. Да. إباحة الزنا, зинаны гьалал этмек. Гьали шариат янындан мустагьил. Бу шариатны вазъындан мустагьил. А мисал учун, бу светский затдан о зат тюгюл. Шаръи тюгюл дагъы. Шаръи тюгюл. Да. Шо кепде. Англашылды чы гьали шу зат. Гьали китапгъа къайтайыкъ. Гьали къарагъыз. Бу айтды: اعلم أن الحكم العقلي, сен бил, гьали гьакъылны гьукмусу. Гьали гьакъылны гьукмусу не зат экенин гьали англадыкъ биз арив. Иншааллагь. Англадыгъыз чы барыбыз да. ينحصر, шо дазулана, في ثلاثة أقسام, уьч бёлюкден чыкъмай. الوجوب والاستحالة والجواز. Муна гьана шонда биз важип, мумкин, мустагьил деп язгъан зат. Гьакъыл яндан яда бир зат болмагъа тарыкъ, дагъы кюйде болуп болмай, яда буса болма да бола, болмай къалма да бола, яда буса бир де болуп болмай. Гьарисине затлар да яздыкъ биз. Мисаллар да яздыкъ. Сонг тарифлерин гелтире бу. فالواجب ما لا, мунда затда يتصور деп язгъан. Шону бу муна шулай затлар буса зат этигиз. Тасгьигь этигиз. يتصور. Къайсы бет? 14-нчю. ما لا يتصور في العقل عدمه. Важип зат ол затдыр. Оьзю ما لا يتصور. Гьакъылда сен шону, къумукъча يتصور-гъа нечик айт, суратлап болмайсан. А болмайгъанны, шону, болмай къалмакъны суратлап болмайсан шону. Гьали болмай къалмакъны. Гьали Аллагьу Таала болмай къалмакъны сен гьакъылынг булан шону суратлап болмайсан. Яда, мисал учун, бир бешден кёп экенни гьакъылынг булан сен шону суратлатып болмайсан. Шо кепде. Шо الواجب. Сонг والمستحيل, экинчиси мустагьил, ما لا يتصور في العقل وجوده. Гьакъылынг булан сен шону барлыгъын суратлап болмайсан. Мисал учун, гьали бир тело, муна ручканы алайыкъ, тербенме де тербене, токътама да токътагъан бир вакъти. Шону сен гьакъыл булан ойлашып, шолай болагъанын суратлап болмайсан. Шогъар айта мустагьил гьакълан дей. Сонг ахырынчысы да вал жаизу, жаиз де, ма ясигьгьу фил акъли вужудугьу ва адамугьу. Гьакъыл яндан шо болагъанын да, болмай къалмакъны да суратлап боласан. Огъар не мисал гелтирдик биз? Шу мумкин. Ал-жисму ятагьарраку. Къаркъара, мисал учун, гьали шунда мен олтурмагъым, муна гьана болма бола, гьали олтурмай эретуруп къалма да боламан. Эретурсам, эретургъан боламан. Шо гьакъыл яндан болма да бола, болмай къалма да болагъан зат шо. Деп шуну булан токътайыкъ, Аллагь буюрса. Гьали англадыкъ биз шуну. Гьали шуну негер, шу затын негер англашдырды биринчи китапны башы? Шогъар жавап шулай. Гьали мунда биз айтдыкъ чы бу, инанма тарыкъ биз Аллагьу Таалагъа байлавлу, Аллагьу Тааланы сыфатларына байлавлу затланы гьакъыл яндан зат этежекбиз гьали биз. О саялгъа гьакъылны гьукмусу недир? Гьакъыл яндан бир зат болуп бола десек, болмай бола десек, шону англамакъ учун зат этдик. Гьали шону баян этген шо саялгъа. Гьали шо затгъа биз инанмасакъ, гьали муна гьана шо затгъа да, мисал учун, ёкъ десек, шо гьакъыл яндан, дагъы биревге де бир зат англашдырып болагъан зат тюгюл. Гьали бар зат маънасын тас этип къоя. Гьали шо зат, хотя бы муна шо затгъа адам, любой гьакъыллы адам, бусурман, капир, бар халкъ инанагъан зат шо. Шонда ёкъ десек биз, о зат болуп къала. Шо биревге бир зат англашдырып, зат этип болмайгъан сёзню маънасы тайып къала. Иншааллагь, гелеген дарс узатарбыз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.